Sujet vun der Migratiounswell, mat där Europa elo hei am Abléck confrontéiert ass. Dat ass e Sujet, deen natierlech vun enger grousser Gravitéit ass, och well e vill Mënschen an hirer ganzer Existenz betrëfft, mat vill Misär verbonnen ass. Et ass e Sujet, dee wäert ganz laang bei eis bleiwen. Ech mengen, all déi Kommentaren, déi mer a leschter Zäit héieren hunn, déi schwätzen net vu Méint, mee éischter vu Joren a ville Jore wou Europa mat där do Situatioun confrontéiert ass. Et ass numeresch e grousse Sujet. Mir haten den Här Juncker de Moien héieren, deen huet gesot, et wär eng hallef Millioun Leit zënter Ufank vum Joer komm. Aus Däitschland héiere mer, dat do dru geduecht gëtt, eng hallef, alleng an Däitschland eng hallef Millioun Leit pro Joer an deem nächsten op, nächste Joer opzehuelen. Dir gesitt also, et ass och numeresch e ganz groussen Défi, mat deem mer hei ze dinn hunn. Wat elo d'ADR ugeet, mir hunn haut déi Presskonferenz ageruff, fir eis Positioun duerzestellen. An och fir wichteg an ze ënnersträichen, datt et wichteg ass ze differenzéieren an dëser Diskussioun. Et kann een net higoen, an ech wäert herno nach e bësschen dat probéieren ze erklären, fir esou ze maachen, als wären all déi Leit, déi géinge kommen, an der selwechter Situatioun oder all eis Länner an enger selwechter Situatioun. Mee et ass wichteg, mat engem groussen Differenzéierungsverméien un déi Situatioun erunzegoen, fir se kënne richteg Meeschter ze ginn. Mir hunn elo als adr eng ganz kloer Positioun. Ech mengen, déi verflicht eis an eiser politescher Verantwortung. Dat ass, datt mer Jo zum Asylrecht soen. Ech mengen, et gëtt esou keen anere Wee. Och dorobber wäert ech nach zrëckkommen. Mee wann ee Jo zum Asylrecht seet, wéi mir et maachen, ass nach eng Fro, wéi dat elo konkret ëmgesat gëtt. A mir constatéieren, datt eiser Iwwerzeegung no déi aktuell Regierung keng kloer Konzepter an dëser Fro huet, ausser datt se seet, datt se ganz vill Leit wëll ophuelen a gläichzäiteg och fir Verdeelungsquoten op EU-Niveau antrëtt. Dat ass awer net genuch. Et ass virun allem net genuch, wann een eng EU-Présidence huet. Mir hätten eis erwaart, dat Lëtzebuerg an där Situatioun, also notamment de Premierminister an den Ausseminister, ganz kloer Ideeë géingen entwéckelen, fir se an europäesche Gremien anzebréngen an de Kollegen do ze proposéieren. Mir gesinn awer, dat dat net de Fall ass. Mir gesinn eng Lëtzebuerger Regierung, déi eigentlech nëmme reagéiert op dat, wat dorëmmer geschitt, déi verweist op méiglech Initiative vun der Europäescher Unioun, déi op Initiative vun der Europäescher Unioun, vun der Kommissioun waart a probéiert, déi dann iergendwéi argumentativ ze ënnerstëtzen. Mee dat geet net duer fir eng EU-Présidence an enger ganz schwéierer, an enger ganz schwéierer Zäit. Et feelt einfach un Initiativ an et feelt u Visioun, wéi Europa sech soll mat dëse Froen auserneensetzen. E gutt Beispill huet den Här Premierminister Bettel selwer dës Woch geliwwert, wou e gesot huet, hien hätt elo Experten ageruff, fir eng Ministeschreunioun um Niveau vun de Bannen a Migratiounsministere virzebereeden. Dat ass d'Aarbecht vun engem Verwaltungsdirekter. Et sinn d'Verwaltungsdirekteren, déi d'Reunioune vun hire Ministere solle virbereeden. Hei seet de Premierminister, en hätt Experten aberuff, fir eng Ministeschreunioun virzebereeden. Dat ass absolut net dat, wat verlaangt ass. Et ass absolut net dat, wat e Premierminister soll op sengem Niveau maachen. Mir géingen eis erwaarden, datt eng Reunioun sommet soll aberuff ginn, eng Reunioun vun de Staats a Regierungscheffen, datt déi soll anständeg virbereet ginn. All Mënsch seet an der Politik, datt et eng vun deene gréissten a wichtegste Krisen ass, mat deenen Europa zënter laangem ze dinn hat, niewent natierlech all deene Problemen am Finanzberäich, mat deene mer ze dinn haten, d'Wirtschaftskris, elo hu mer eng grouss krisenhaft Situatioun am Beräich vun der Migratioun an de Premierminister ass wäitgehend inaktiv. Esou kann et net sinn an dat hannerléisst och ganz sécher an Europa en extrem schwaacht Bild vun der Lëtzebuerger Présidence. Mir bedauern och an deem Zesummenhang, datt de Lëtzebuerger Ausseminister aner Regierungscheffen an héich Politiker an Europa oppen ugräift, op der Televisioun notamment, wéi den Här Asselborn et gemaach huet. Fir eis ass dat och eng schlecht Visittekaart vun der Lëtzebuerger Diplomatie. Wéi soll ee kënne mat anere Leit an Europa verhandelen a Kompromësser fannen, wann e lëtzebuergeschen Ausseminister op der Televisioun seet, misst ee sech fir deen oder dee Premierminister schummen? Oder dat wär kee Chrëscht oder aner aner Kommentaren an deem Sënn. Eng eng Diplomatie, eng Grondregel vun der Diplomatie ass Héiflechkeet a Respekt géintiwwer Politiker a Vertrieder vun anere Länner. An den Här Asselborn schéngt dat awer no 10 Jor Erfahrung an deem Beruff nach net verinnerlecht ze hunn. Mir mussen och feststellen, dat Lëtzebuerg, wéi gesot, an engem ganz grousse Mooss betraff ass vun där Migratiounssituatioun, wéi se mer am Abléck kennen. Ech verweisen hei un en Artikel vum Quotidien vu gëschter, dee sengersäits de Monde zitéiert. Am Monde gëtt gesot, Le Luxembourg sera le pays avec le nombre de réfugiés pour 10 000 habitants le plus important en Europe. Ech kann net beurteelen, ob dat stëmmt, déi Zuele variéieren all Dag. Wann dat stëmmt, dann ass dat natierlech och eppes, wat eis politesch Handlungsweis muss besonnesch verantwortungsvoll gestalten, well wa mer wierklech dat Land an Europa sinn, wat vläicht proportional am meeschte Leit géing ophuelen, ass dat nach eng Indikatioun méi, wéi wichteg et ass, déi Situatioun, mat där Situatioun richteg a gutt ëmzegoen.